Willkomme bei Auto Review X, Mega schön bisch wieder mit dbi. Hut hammer es Auto, wo für viel Leut genau die Sweet Spot trifft zwischen Premium, Alltagstauglichkeit und moderner Technik. Mir gehn hüt richtig tief in und red extrem ausführlich über die 2026 neue Audi Q3. Das isch es SUV, wo nich Leut zum Protz, sondern mit Qualität, Komfort und intelligenter Technik überzeugt. Macht di bequem, denn das wird e richtig lange, ehrliche und detaillierte Reise durch die neue Q3. Wenn mer die 2026 Audi Q3 z'erschte Mol vor sich gseh, merkt mer sofort, dass Audi seine Designlinie no klarer und selbstbewusster gemacht hat. Die Q3 wirkt breiter, tiefer und sportlicher, aber ohne seine Eleganz zu verlieren. Front isch sehr präsent, mit em grosse Single-Frame Grille, wo jetzt no markanter wirkt als früher. Die neue LED Scheinwerfer sind schmäler, schärfer geschnitten und geben dem Q3 es modernes, fast aggressives Gesicht. Mit de optional Matrix LED Lichter passt sich das Licht automatisch der Situation an, was nich nur cool ausgeht, sondern o mega praktisch isch bei Nachtfahrt. Vo de Seit gseh, wirkt de Q3 sehr ausgwoge. Klare Linie, muskulöse Radhäusli und die leicht abfallende Dachlinie geben dem Auto e sportliche Note, ohne dass es rupft wirkt. Felge sind je nach Version bis zu 20 Zoll groß und mache richtig was her. Audi bietet o bei de Farb e breite Palette vo klassisch elegant bis modern sportlich. Am Heck zeigt sich de Q3 clean und hochwertig. Schmale Rücklichter, optional mit neuester Lichttechnik, e designte Spoilerkante und die sportliche Heckschürz runden s Design perfekt ab. Jetzt gehn mir rein. Und da merkt mer sofort, das isch Audi. Der Innenraum vom 2026 Q3 fühlt sich hochwertig an vom ersten Moment an. Materialien sind weich, präzise verarbeitet und perfekt aufeinander abgestimmt. Alles, was mer anfasst, gibt es Premium Gefühl. Der Fahrerplatz isch klar fahrerorientiert. Vor dir s Audi Virtual Cockpit, voll digital, mit superscharfer Grafik und verschiedenen Layouts. Du chasch selber entscheide, was dir wichtig isch: Navigation gross im Blick, sportliche Drehzahlanzeige oder minimalistische Infos. Die zentrale Touchscreen isch grösser worde und reagiert blitzschnell. S Infotainment-System isch logisch aufgebaut und sehr intuitiv zu bedienen. Apple CarPlay und Android Auto sind natürlich dabei, genauso wie Navigation mit Echtzeitverkehrsdaten, Sprachsteuerung und Online-Services. Im Alltag merkt mer, wie durchdacht alles isch. USB-C-Anschluss vorne und hinde, kabelloses Lade fürs Smartphone, viel Ablagefläche und clever platzierte Knöpfe machen alles einfacher. Die Sitze sind es Highlight für sich. Sie sind bequem, ergonomisch und perfekt für längere Fahrt. Je nach Ausstattung gibt's Standardsitz, Sportsitz oder richtig edle Ledersitz mit Kontrastschnitt. Mit dem S-Line-Paket wird der Innenraum no sportlicher, mit schwarzem Dachhimmel, Alu-Pedale und sportlichem Akzent. Hinde bietet die Q3 überraschend viel Platz für es kompaktes SUV. Erwachsene Sitze bequem, o auf längere Strecke. D'Rückbank isch verschiebbar, was mega praktisch isch, entweder mehr Beinfreiheit oder mehr Kofferraum, je nach Bedarf. Der Kofferraum selber isch sehr flexibel. Für den Alltag, Einkauf, Sport oder Reise isch gnug Platz da. Mit umklappbare Rücksitzln wird aus em Q3 fast es richtiges Transportfahrzeug, ohne dass er seine Eleganz verliert. Jetzt zum Fahren, denn genau da zeigt der 2026 Audi Q3 seine Stärke. Audi setzt auf moderne Benzin- und Dieselmotoren, alle kombiniert mit e Mild Hybrid Technology. Das sorgt für weniger Verbrauch, sanfteres Anfahren und e ruhigeres Fahrgefühl. Motoren sind kultiviert, leis und trotzdem spritzig gnug für de Alltag. Für die, wo mehr Leistung wend, gibt's stärkere Variante mit Quattro Allradantrieb, wo für extra Traction und Sicherheit sorgt, vor allem bei schlechtem Wetter. S Fahrwerk isch perfekt abgestimmt. Im Alltag comfortable, auf der Autobahn ruhig und stabil und in de Kurve sicher und präzise. Mit am optionalen adaptiven Fahrwerk chascht de Charakter vom Auto an dir. Comfort für entspannts Fahren, Dynamik für sportliche Kurve oder Automodus, wo s Fahrzeug selber entscheidet. De Lenkig isch direkt und gibt guets Feedback, was s Fahren sehr angenehm macht. Egal ob i de Stadt oder auf de Land Strass. In Sache Sicherheit isch de 2026 Audi Q3 top aufgstellt. Moderne Assistenzsysteme unterstützt de Fahrer i jede Situation. Notbremsassistent, Spurhalteassistent, Totwinkelüberwachung, Verkehrszeichenerkennung und adaptive Tempomat sind je nach Ausstattung dabei. Auf der Autobahn kannsch entspannt fahr, dank teilautonomer Funktion, wo Abstand halt und i der Spur bleib. Parkier wird mit Rückfahrkamera, Parksensoren und Parkassistent extrem einfach. Oi Parkhäuser. Was de neue Audi Q3 so besonders macht, isch seini Vielseitigkeit. Er isch kompakt gnug für de Stadt, aber gross gnug für Family. Er isch Premium, aber ned abgehobe. Er isch modern, aber ned kompliziert. Er passt perfekt für Leut, wo es hochwertigs Auto suche, wo im Alltag funktioniert, aber trotzdem e spezielles Gefühl gibt. Audi hat beim 2026 Q3 auch die Zukunft im Blick. Effiziente Motoren, bessere Aerodynamik und moderne Technik helfe, Emissionen zu senke, ohne Fahrspaß zu verliere. Das macht de Q3 zu em SUV, wo i de heutige Zeit perfekt passt. Am Schluss chan i säge: De 2026 neue Audi Q3 isch es extrem runds Auto. Er bietet starkes Design, hochwertige Innenräume, moderne Technik, hohe Sicherheit und es Fahrgefühl, wo Vertrauen und Komfort gibt. Egal ob für Alltag, Family oder lange Reise, de Q3 macht alles mit. Wenn dir das Video gefallen hat, dann gib em es Like, abonnier Auto Review X und schreib i de Kommentar, was du vom neue 2026 Audi Q3 hältsch und ob er für di es perfekts SUV wär. Mir gsehnd us im nächst Video. Bis dann. Gueti Fahrt und bleib immer sicher unterwegs.